Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalway, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world.
Good morning! Magandang umaga po, Sir Willie Nobora. Joters Solyander! Joters! Joters na sanan maray. Kisa ng burbay kay ni. Lamang ako pigagda. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday na. Petsa 4 kang Marso, taon 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-ori-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoyra po yan kang mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo niya, March 4, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre, duman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Unitabian sa kuyang pagirumdom sa saindo. Pag dai po kamo imbitado, dai po kamo magdumaan. Nung ka po kamo magdumaan, pagbako man po kamo imbitado. Tama lang supog. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamukayan. Dahil ka man imbitado, magduman ka. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi, kibang maingat kan sadiri ta, kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pagkikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, ta siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ano tabi na hulbut na? Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo, live na live. Ngunyan pong Wednesday. 4 na kang Marso taon 2026. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony.
Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po, tabing arog, kaini! O kaskaso na tabi naman mamiyoli ang panahon. Petsa 4 na kita. Munan mo naman kay ni Abril na. So ibig sabihin tabi mga tugang hanggang katapusan na sa nakang Marso ang kralasihan. Base yan sa DepEd order. Kapag Enero ay bakasyon na sa mga paratoglo. Bakasyon na. Dahil nindo pag-irestorbunda sa mga teacher, tababakasyon man kisarong bulan. Yo. O, ang sa tuyang panahon nagiinit na, Sir Willie. Kasabay dyan ang pag-init man kan mga alimantak. Kan sa tuyang mga kababayan. Ata ng terios na nga ni, nagrelaw pa sa kompromiso. Arog kaining nangyari dyan sa sarong barangay dyan sa Malinaw. Saro tabi Sir Willing para uma ang gadan. Matapos pong badulanin kahoy. Kang sa iya masanang kainuman. O dyan sa sarong barangay yan sa Malinaw. Yugon mo yan. Talagang mga mainit ng mga alimantak so, mga parakwari manduman sa Taraga nagbadit pang magsarangsangan napahita ini nagsasabay naman sa init kang panahon and ang usong ngunyan tabi Ma'am Andrea de Guzman. Dakul databi ngunyan ang pigga high blood. Dakul ang pigdadara sa mga hospital ngunyan ng mga pigga high blood. Ingat po kamo hatabaka, kamo tabi may stroke. Galaw-galaw. Tahali baga kita sa mga karaunan kang nakaaging Pasko. Yung manangatabi Sir Willie kaya tama so desisyon ko kang Pasko. Dahil ako nagpaparakaraon, dahil ako nagpapararatinder kan mga party-party. At pasiguro ako. O yun na yan ang tundag databi kang holiday season. Pag-arog na kaining mga bulan kang Pebrero, Marso, yan, hilang nang abot mo dyan. Kung bako nga high blood, ano pa? Inay. O lalo kita kaining ma-high blood, dahil nga na po nindo ang presyo ngunyan kan bugas. Dahil pang arani, dahil pa nag-arani, dahil nga na po nindo uyan na gira pa ngunyan sa Middle East. Yuguyugon mo yan dakulaon ang posibleng isipa sa mga presyo kan mga produktong petrolyo. O yun na ini supig sasabi, may epekto ini sa tuya, may domino effect. Maski sa mga panginot na barakal, sa mga masunod na panahon kay ni Aldaw o si Mana, mamamatita na iyan. Nainot na so mga produktong petrolyo. Kumusta tabi Ma'am Andrea dyan sa Kingdom of Saudi Arabia? Kumusta ka mo dyan? Ma'am Andrea, abot man ka mo dyan kang so may mga pasabog-sabog man? Ma'am Andrea, ay ka natatakot dyan. O ingat tabi ingat tabi ka mo dyan. Ano pan mga pag-restoryanta, sabi dyan sa Kapitolyo mga tugang, bawal na ang pagsigarilyo sa Kapitolyo Provincial kang Albay. Bawal na.
O so Philippine Coast Guard kan tabako tabi mga tugang nakasabat nin 20 bulto nin ukay-ukay dyan sa tabako fort. Ikaw pala dapat na permitiyan so mga halimbawa matinda kang ukay-ukay. Dapat pala may mga magkakanigong dokumento man yan. Nadakop kang Coast Guard. And update kita kang palarong Bicol 2026. Yo. Siyan tabi mga tugang mga kabayanan mga nariparon tangon niya na Miyerkules 4 na kang Marso taon 2026. Oy, get well soon tabi kay Bossing Bob. Boss Bob, pagaling katulos tabata may mga birthday. Sumabirthday nga ni Rido pa. Ang muna yan. Subusing ho tuman irido man. Ano ining pahita? Anong pahita kayo ni sa birthday? Ipagpaliban? Ipagpaliban muna. Subusing irido. Sumabirthday irido man. Inapangyari. Ano na tayo? Alas 7:18 na tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon ta na tabi mo na magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Oy kaso banggi nagiling kamukang lunar eclipse. Sabi bawal databi pudkayan, magsiripan mga arog kayan. Sabi bagakan mga sagugurang pagbados ka da bawal dabi magiling ka. Anong epekto kaya? Epekto da yan eh. Dahil nindo so bulan kasubanggi. Naging kulay dugo, pula. Parehas man niya kang bunganga kang bulkang mayon pagkabanggi mapula. Suminabay duwang mapula ang pigiling kasubanggi. Bulan tapos nguso kang bulkang mayon. Parehas mapula. Sige ta sabi baga kang pag-asa ngunya na Miyerkules mabalik su amihan. Sige aramon ta daw. Nagbalik na su amihan. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning Tabi. Pag-asa, good morning. Magandang umaga Pilipinas, narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Kasalukuyan ay umiiral at nararamdaman ng northeasterly o ang northeast monsoon dito po sa extreme northern Luzon at ito po ay nagdudulot ng mga isolated o pulong-pulong mahihinang mga pagbuhos ng ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Samantala sa natitirang bahagi naman ng bansa, easterlies naman ang dominante at prevailing at ito po nga ay nagdudulot ngayon ng maalinsangang panahon kaya umpisa na po unti-unti na natin nararanasan ng maalinsangang panahon lalong-lalo na pagdating ho ng tanghali at early afternoon. At dahil itong easterlies generally ay may dala po itong mas madaming moisture kung kaya nagdudulot din po ito ng mga pag-ulan ngayon sa ilang bahagi ng bansa, particular dito sa northeastern section ng Caraga region. Wala rin po tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days, wala po tayong inaasahan. Pero mas maganda po ay patuloy na maganda is magiging update ng Pag-asa sakaling magkaroon ho ng significant changes at sakaling may makita po tayong posibilidad na mabuong LPA o weather disturbance. Sa kasalukuyan ay inaasahan pa rin natin ang isolated na mahihinang pagbuhos ng ulan o bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mapulupulong mahihinang pag-ulan dito sa Batanes at Babuyan Islands. Yan ay direktang epekto ng northeast monsoon. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon including Metro Manila, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at kung may mga pag-ulan man ay daglian lamang po ito, mga isolated cases at mga localized thunderstorms po ito. So sa kasalukuyan, ang inaasahan nating temperatura sa Metro Manila 23 to 32, 16 to 25 naman sa Baguio, 23 to 31 degrees Celsius sa Lawag, 22 to 33 sa Tugigaraw, 24 to 32 sa Legazpi City, habang 20 to 30 degrees Celsius po sa Tagaytay City.
Samantala dito nga po sa Surigao del Norte, Surigao del Sur at maging sa Dinagat Islands, asahan pa rin ho natin ang maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat magkulog dahil sa direktang epekto ng easterlies. But for the rest of Visayas, for the rest of Mindanao at sa buong Kabisayaan, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. At mataas po yung tsansa ng isolated o pulo-pulong mga thunderstorms, especially po sa early afternoon hanggang gabi. Sa kasalukuyan ng ating temperatura sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat sa maghapong ito. Sa Cagayan de Oro naman ay 25 to 31 degrees Celsius, 25 to 33 sa Davao City. Sa Zamboanga naman ay 25 to 33 degrees Celsius, 25 to 32 sa Cebu. Sa Puerto Princesa naman po ay 25 to 32 degrees Celsius, 26 to 32 sa Kalayaan Islands at 26 to 31 degrees Celsius sa Iloilo City. Wala rin po tayong gale warning ngayon na nakataas na namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan. Although pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan dito sa extreme northern Luzon kung saan ay posible po ang maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin sa pag-iral ng northeast monsoon. So ang sunrise po natin for today is 6:11 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6:05 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Asin sa pagmata, tapos Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Very good. Ang panahon tabi, Papadaan Rosales. Wala man ki nahiling na route nin panahon ng pag-asa. Yan. Ano ini? Hudyat na ba ini na pasiring na kita sa summer? Yan. So hiling-hilingon tayo sana yan sabi kang buta. Alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programang ini darapo sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Ingat po, permi. Sirigman ang programa gini dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Board Member Attorney GIO Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga, asin BM Vic Siga Jr. Kasabay taman tabi Papa Choy pagkaaga ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang puwerteng kairiba pagkaaga tabi Papa Choy. gusto ka sa kuya.
Kaya pait na best kapigrit. Ayan tabi mga tugang mga kabayan at mga katuwang taligi sa programa. Maraming salamat po. Di ka na magduwa-duwa, di paarang ang namatean. Kung may gusto ka sa kuya, Alas 7:27 na. natulog Ang sa tuyang Philippine Standard Time. ang magustuhan sa ino. Bago kita magpadagos kan sa tuyang programa, mabarbecue muna kita. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pamaglaog sa kindergarten. Antabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita, Papa Choy. Digdi po sa programa alas 7:30 na. Uy, may sulo da dyan sa LCC Mall. Digdi po sa Siyudad Cantabaco. Pero okay naman da. Salamat sa nagpaabot kay impormasyon. Ingat po Fire Prevention Month ngunyan. Mainit na no. Pero okay naman da tabi. Dyan sa Tabaco City Mall. Dyan sa may LCC sa Tabaco City Mall may sulo da. Pero okay naman. Sige mga tugang, alas 7:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory.
MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po, Sinda. Madalion po yan makukuha yan sa pagitan ng UST and Mariners. Yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Ang mga nag-antay dorm, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras na yan po sa tuya ni si Vice Mayor Ate Glenda Bunggao, si Loriner Burle, PM kita man dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Siyempre, oras na yan, taraman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Good morning, Tabi, Manay, Gina, Malaguinho, Cavite. Balik po sa indong lingkod, ako mapo gararay si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana, Tabi ini. Ngunyan pong Miyerkules, Pitsa 4 kang Marso 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Gaya nung papigalata Manay Gina, pait na kita! Serbisyo Asin Ricky. Susunod ako, ano saya diba? Sige ha, kalma lang, kalma. Okay naman da, so sulok dyan sa LCC Mall. Okay naman da. Salamat sa pag-impo sa kuya kay Dato Romeo. Salamat, Tabi, ha. Kaya sa tuwina Okay na, kalma sana. nagcha-cha-cha. Sige, Tabi, mga tugang ta nagiinit naan sa tuyang panahon na di. Petsa 4 na kita ngunyan, Miyerkules, Tabi, Madam Maria Elena Yamamoto, Ohayo gozaimasu. Good morning po. Ang panahon, Tatabi, Manay Gina, nagiinit na. Yan. So, fire prevention month baga. Ang bulan kang Marso and Women's Month. Yan ang mga kabulanan kan sa tuyang mga kababaihan. So, kaya iringat-ingat po kita, kadalasan baga, Tabi, may mga nangyayaring kasulo pag bulan kang Marso. Pero dapat oral daw permi kitang pasiguro sa So, apuera kayan na nagiinit na sa tuyang panahon, pati kita man na mga tao sa ibabaw kang kinabantabi, nasasabay man kita sa pag-init kang panahon, nagiinit man minsan ng alimantakta. Lalong-lalo na, Tabi, sa mga may edad na, so nagkakaedad na arog sa tuya, Tabi, Manay Gina, Madam Maylin, arog sa tuyang nagkakaedad na, kay puwanta na, Tabi, na kontroluntan sa tuyang mga sadiri. Na sana day kita may stress, day kita madagit, kita man sanan mauulian ka yan. Sabi nga ni, magparakilit ka ngaya, magpapara-stress ka ngaya, baka, Tabi, atakihon kita kayan. Nakulngon yan databing mga nagkakaor-hospital na iyo nga niyan ang mga sintomas kung nata na hospital, minaralang kawon databi ang high blood. Ata nang halangkaw na high blood pa. Iyo ngunyan ang mga kadakon na mga pigdadara sa hospital. So mga nagkakaharay blood. O maray kung na high blood sana. Paano kung na-stroke? Nako. Pag ma-stroke kita, problema, Tabi, yan. Kaya ingat-ingat po kita. Kunya na nasa transisyon na naman kita kang panahon, uning-aning na mamati ko, habo pa kita lubayan. Madam Maylin, habo pa ako lubayan. Kaining mga namamati ko,
Gariya ako bako na ini normal. Ha? Yugon mo yan paingurag na kitang bulong na inirinom, pigsabayan tapakan mga herbal. Dahil man lugod na hali. Habo siguro talagang humali. Yo. O kaya nata daw yan na di. Iba na talaga ang panahon. Dati-dati dahil man ako kitigtatalaban ki mga arog ka ini. Ibig sabihin ngayon, nagkakaedad ka na ngayon talaga. Takang mga inot tayo man ako pigtalaban ka ini. Man nagtatarlabi ni sa Kuya Tabi Manay Gina. Ngunyan sana. Yugon mo yan, halos magsasarumbulan next week. Hasta na mati ko ini bago Valentine's Day. Oh, di ba? Ngunyan kung ano-ano na ang mga namamati ta. So, iyan, apwera ka iyan tabi mga tuga. Kita tabi medyo kontroluntan sa tuya mga sadiri. Tabata grabe ng pagtius ta. Taduman kaya tabi mga tugang sa sarong barangay diyan sa Banwaan kang Malinaw. Diyan Manay Gina sa Indo, sa Malinaw. May sarong parauma ang binadulanin kahoy. Kang sa iya man sa nang kainuman, gadan. Yugon mo yan. Sarong 44 anyos na parauma, binadulan tabi nin kahoy. Kang sa iya man sa nang kainuman, duman sa saindang barangay o sarong barangay dyan sa Malinaw. Kainuman niya man sa na duman sa indang lugar, sa barangay Ninda, kabarangay niya man sa na. Kang nakaagi pong Lunes, mga alas 5 nin hapon, yugon mo yan. Sabi mga tugang, ang biktima, dahil na ini pagano, sarong barangay dyan sa Malinaw. Sabi digdi mga tugang, so biktima, naabutan kan mga pulis, duman sa pinangyarihan kang krimen. Gadana, yugon mo yan. Binadulan ki kahoy tabi, Sir Jonathan Mondragon. Gadan so sarong 44 anyos. Ang suspek sarong 54 anyos, nakabarangay masana kang biktima. Kainuman. Basado sa investigasyon o kaya sa initial na investigasyon kan Malinaw Police Station, anduang ini nag-inuman databi Sir Jonathan Mondragon. Bata, pag-aro kayo na yung panahon, pag nag-inom ka, lalong minatapangon bagang alak pag minaaro kayo ng panahon na mainiton. Nag-inuman da ini, nag-inuman da ini sa bulod na parte dyan sa sarong barangay, dyan sa Malinaw. Nagkaigwanin komosyon na nag-ugat po sa daay pagkasinabutan, nagpasuway garisudua sa daay maarama na rason, nagkainitan ki argumento, hindi kung ano ang pigsuwayan, binadulan kang suspek, subbiktima nin kahoy, natulos kay ning ikinagadan. Yugon mo yan. Inay ko po, bata kita tabi baga, pobriho na, tiuso na kita, kompromiso pa su nalaugan ta. Dahilan po sa nakang init kan sa tuyang alimanta. Ego baga kita kayan, minsan baga tabi Sir Jonathan, kita iuman na di, pag iuragan kita, dahil na naaaraman, kung tama pampigigibo ta, kaya dapat, kung halimbawa nadadagit man kita, minatangad mo na sa langit, minahangos ki mahiwason, hangos ki halawig, Lord, gabay ako. Minsan baga kita, pagigibo ta,
Tama ba ini o sala? Ha? Saka kita kan mabasol pag nangyari na, pag nakalaog na kita sa kompromiso, ng araw kayo ni, gadan, so sa iyang, baka nga ni magpadi pa ini, na magkaibahan sa bulod, nag-inuman, bihira, kadaklan baga kang mga nangyayaring araw kayo ni, magkainuman, minsan kaya baga sa irinuman, Sir Jonathan, iba-iba bagang mga, lalo na kung ngayon dahil mo kabistado ang kainuman mo. Kaya kung halimbawa may okasyon ka, dahil mo pagsaralakon ang sa imong mga bisita. Dapat, grupo-grupo, halimbawa, so grupo inikan so, dati na nag-irinuman, saro ining lamisa. Dahil mo ipagsalak dyan, so, ibang grupo na dahil kabistado ang ugali kan mga nag-irinom na ito. Taba ka itong grupong, itong sarong grupo, sanay ito kan so harambugan baga. Sa irinuman, maurag, pag may harambugan, may ibang parainom ka na iuragan. May ibang parainom ka na nadadagit. Hambugon man ngayon niyo. Diyan nagpopoon ang kariribukan. Baka, hambugon nga itong saro na ito. Hambugon nga, man nga nga nagdadarang pulutan. Makipulutanan man nga ni ngaya. Dumana, nagpupuo na dyan. Bata nga ni ti uso na kita. Dahil na nga ni kimakakan sa pamilya ta, nakalaog pa kita sa kompromiso. Self-control and ask guidance sa satuyang mahal na Diyos. Tama. Kaya ako, Sir Jonathan, pag nadadagit ako, minahangos ako kay Halawigaw. Matangad ako sa langit, Lord, gabay ako. Tadipisil na ang paglaog na tabi baga Sir Jonathan sa kompromiso, madalion sa na. Pero ang pagluluwas, kadipisil naman ay. Split second sana pwede kan makalaog sa kompromiso. Warog kayo ni. Binadulan niya so kainuman niya kay kahoy, natigbak. Ang yan. Siyempre, arestado siya. Na-arrestar na po ining suspect. Yaon na dyan sa kabutkan mga autoridad na dyan sa Malinaw Police Station. Di siyempre, papailan kikaso. Saka na siya mahurup-hurup na. Sala pala niya so ginibo ko. Dapat nga, dahil ko nga sana binadulan kikahoy. Dapat nga, piniti ko sana nga sudungo. Ta siyempre, siguro, dagit o ano. O kaya piniti ko sa nangaya so talinga. Yaon na dyan ang mga pagbabasol. Pag yaon na dyan sa karsil, biyuan nag-ihibi. Nag-uungal iyan dyan. Nata daw ngayon ta nag-ibo ko ito. Barka daw hunong kuman ngayon ayan. Minsan nga ni, nasasabi pa dyan na, gari daw ngayon sinaniban ako. Ayoko nindo yan. Lalo na ngunya na mainit ang panahon. Lalo na sa luwas o dyan sa traffic. Dyan sa tinampo, kadaklan, nag-iiriwal dahil po sa nasa sa diyuton sa ng problema pero minadakulaon. Kaipuhan man sa nakipasensya. Pasensya. Maski na nga ni nagrabyado ka, pasensyahan mo pa. Tadipisil maglaog sa kompromiso. Diba? Nasa tama ka man nga ni, pero nakalaog ka sa kompromiso, dakula manggirarin na problema mo yan. Uyug-uyugon mo yan na imbis na dahil kang problema na priso ka, makakasuhan ka pa, tanagadan mo so kainuman mo. Uyugo nindo yan. Tipis pa siluno. Diba? Bako ngayon, sabi ni Madam Maylin, totoo po yan, great idea po. Pag grouping, tama yan, pag grupo-grupo, ang bisita, hiwa-hiwalay iyan tabi, Sir Jonathan. Dahil mo yung pag saralakon sa sarong lamisa, tabaka tad dyan, may mamungag na dyan, may maaayot na dyan.
Kasi iba-iba man bagan mga paraino, iba-iba man ang ugali. Kita aram tayong tabi Sir Jonathan, nag-iinom-inuman kita paminsan-minsan, aram ta na konsisay sa mga makalwag, aram ta na so pag nakainom makusog ang buses, may nagmumuda kung ano-ano. Dahil tatabi yan ipagsalaksa dahil ninda kabisado. Kapag sinaralagta yan, sigurado magbuburugtian yan. Yun ay yan. Siyempre, impluensya pag ang alak, dahil mo makokontrol ang sadiri mo. Mainit pa so alimantak mo, may problema ka pa, lalo mo pan dinagdagan so problema mo, ang luwas kaan, paano nangon yan? Naikayaon dyan sa karsil, nakasuhan ka pa, mapipreso ka. Paano na si winalat mong pamilya? Paano na sa pagkabuhay ka? Tata na nga ning tios na. Kaya maray siguro tabi kayo ni dahil nalugod ngayon magluwas. Mas maray palugod na dahil ka magparaluwas sa harong mo, dahil kang kompromiso, dahil ka pang gasto. Yan tabi mga tugang lesson learned na naman. Takadaklan arog na kayo na nangyayari. Sus Maria Josep, at anang pobriho na kita, nagtitios na. Sain kita mako aki pampiyansa ka ini, makulang pampiyansa mapipriso ini, kasi nagadan niya. Irak man kayo ni, 54 anyos ang suspek, 44 anyos ang biktima. Dyan ini sa sarong barangay, tabi Manay Gina, dyan sa Banwaan kang Malinaw, para gadan matapos na badulanin kahoy kan sa iya man sanang kainuman. Hinay ko po, hay Diyos ko, na sana pangyayari sa kinaban. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Alas 7:49. Per Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Alas sige tabi mga tugang 10 minutos bago tabi mag alas 8. Di mapugirarayan sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarayan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ma'am Kursan, good morning. Hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue. Di huni tabi ang data maraman kung maugma kay ni so mga empleyado, empleyada o kaya so mga nagjajaran sa Capitol, dyan sa Albay Capitol, kasi bawal na tabi ang paninigarilyo dyan tabi sa laog kang Kapitolyo Provincial kang Albay. Para sa kuya tama ini, para sa kuya okay ini sa ko. Dagit ako kang kabuk ko kay may napaparong ako nagsisigarilyo. Nakulugon ka ng halunan ko. Yun yung namati ko, yun yung nagpuon kang so nag-attender kita ki opening kansarong barkada ko, nag-opening kan sayang negosyo, aircon sa sayang negosyo, isus nagsirigarilyo duman. Dinasingot ko so asukan sigarilyo, o duman nagpuon ining sa kuyang namamati hanggan ngunya. Yugon mo yan.
Sabi mga tugang ni, o kaya pigpaisip mga tugang ni Provincial Administrator Engineer Raul Rosal, na magiging smoke-free zone, o magiging smoke-free zone na ang bilog na Kapitolyo kang Albay puon kasuudma Marso 3. Katakod tabi ni kang direktiba kang DILG na ipagbawal ang pagsisigarilyo sa gabos na mga opisina di gobyerno asin sa palibot kay ni. So bawal naman ang gadpalan ano. Ha? Bawal naman pa, may direktiba pala ng DILG na ipagbawal ang mga pagsisigarilyo sa gabos na opisina di gobyerno asin sa palibot kay ni. May nahiling akong munisipyo, yaon sana sa ibaba kang munisipyo, pahit ang paurutuot, pahit ang sirigarilyo, ikaw palan kay direktiba ang DILG, ano? Oh, so, naghigpit na ang Albay Provincial, ha? Diyan sa Kapitolyo Provincial kang Albay, puon kasuudma, bawal na magsigarilyo, maski dyan sa luwas kang bisinidad kang Kapitolyo Provincial kang Albay. Habo ko man tabi kiusok ang sigarilyong iyan, sabi ni Ma'am Cruzan. Tama. May direktiba pala ng DILG kaya ano. So sabi digdi mga tugang ni Provincial Administrator Rosal na magiging mahigot ang implementasyon kang naunang bitan ng memorandum tanganing maasigurar ang estado kan mga empleyado asin an marhay na pagserbi sa mga albayano. Objeto databi kay ni ang pagkakaigwanin malinig na kapalibutan para sa gabos na nagtatrabaho sa laog kang gobyerno probinsyal. Yugo nindo yan. Sana sa iba man tabing mga opisina di gobyerno, kumbaga DILG, may direktiba kay ni ang DILG, sana pati palan sa bisinidad, bakusan na sa opisina, pati sa bisinidad kang opisina, bawal palan ang pagsigarilyo. O, sana implementar man kang iba, Ma'am Cruzan. Ako, ano talaga pag-arog ka yan? Pag parong ako kisigarilyo tabi, sus Maria Josep, sige na ako ka na habo, sige na ako na atching, day kaya kang ginhawa ko. Yun nagpun duman kang pag-opening ni GM kan sa iyang negosyo, dyan sa Daraga, naimbitaran man kita, Sara GM, nagsirigarilyo. Iyaon man kita duman sa sarong kwarto na aircon, na duman nagsirigarilyo, di amog-amog bagaso parong ko kang sigarilyo. Pag uli ko, suhalunan ko, naglalanit na. Niya ko, yun na ini. Pagkaaga man ng gad, yun na. Igwa na akong sipon, obo, duman na nagpuon. Yahirakin Diyos. Pengurad na kitang bulong na ininom. Masarong bulan na next week. Inin sa tuyang na mamati. Dahil na kita tiglulubayan. Garib ako naman ini normal ano. Kaya nga ni sabi ko, pahiling ko daw yako ini sa para bulong. Pasantigwar daw lamang, mapasantigwar daw lamang ako. Tagarib ako na ini normal. Pengurad ng bulong ang ininumta. Duwa ng doktor ang kinonsultata. Dahil na rarahay. Hanggang ngunya nilingan ang busis ko, dahil pa nakakabalik sa normal. Grabing virus ano? Matindi. Grabing virus o inabuta. Batang plano ko kuta na. Ngunya na bulan kang Marso, pagkatapos kan sa kuyang kumpleanyo tabi manong siren, punan ko na kuta so balik alindog program ko. Ang problema tabi manong siren, taday pagitaw, paano kita kini magbalik alindog? Napigkakapos pa kita maghangos.
Serbisyo Asin Reparo. Sa dinami-dami ng aking iisa pa lamang ang balikan. Alaala ng kahapon, pinabayaan sa Bata, ibabalik ta ko ta so balik alindog program. Punanta naman ki jagwok mo na bago kita magrabas magdalaga. Panon taya? Puwantan mag-eersisyo. Ayun na ini. Iba na ang nagkakaedad na. Dapat pasiguro na kita. Dakol ngunyan ang mga na high blood ano. Okay lang sumahay blood. Ang problema kung may stroke. Nako. Iringat po kita ha. Mainit na ang panahon. Medyo kaya pang pasensyahan ta sana. Yo. Ay mangki mawawara sa tuya kung permisa na kitang nagpapasensya. Yo. Uso ngunyan talaga ang virus. Paus man si Manong. Naguli ka tabi. Iyo. So transition ka rin ikang panahon ano. Dahil kita sanay naman sa malipot. Gari, maray kayo ni magpasiring ako duman sa Japan. Gari, mas magayon duman ang lipot. Gari, kulang ha. Ha? Kaya ni magbakasyon ako duman sa Japan. Ano tabi, pwede ako magbakasyon muna. Maski mga sarong simana sana. Balo ko man ang lipot duman sa ibang nasyon. Gari duman ako bagay. Digdi sa tuya sa Pilipinas kong mahal. Arog kayo na mamatita. Pero baka duman sa ibang nasyon pwede ako ano. Duman kita sa Japan. Bakasyon lamang kita. Kundi paano man kita makaduman, dahil man kita ki marilamang kung pwede kita maglunad sa ano sana sa sigid. Kita malunad. Maray kung makalunad kita o sa ano sa sigid o kaya dyan sa Marirok. Dyan sa Marirok International Airport. Guwapa. Aray ko ta dyan mag-agi, maglunad. Kundi, panon tayan. Dahil man kitang imo. Hinda! Ay, nasutyo na! Mga tugang, mga kabayan, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Wednesday, Miyerkules, Marso 4, 2026. Napangaran po yan kan sa muyang General Manager Maestro Neil Aduon kay SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat. Kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse. Kay BM Attorney G.I.O. Bongao, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Salamat. Sa Best Cafe Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang, mga kabayan. At dyan, so iba pa niya itong pag-irestoryahan duman sa programang Sutama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Sa aga naman ha, 7 to 8, di po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana. Adios amigos, dumo, arigato, bye-bye. Ingat po. Serbisyo Asin Reparo.
serbisyo, asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.